Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Iding he u nakhang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tolthing pah bang namol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Sing sung mite selung mit in ahung lange. Nadam lai a natoh ga ho, nalaijon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Nadam lai a nakitepna, nagol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, muka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, muka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, muka nom ka lungkham banna dingin, mi lungngai lou Zion khopi, ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, muka nom ka lungkham banna dingin. Ichanu, inaonu, isopinu, nungah Lamthem Chinghoi in eidalhah nauva, sah le lhang, jet le bei a, toh ding khoh tah tah um jongle, nahin dalhah uva, Hiche alungdamsa vuilimna kin gona ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, chule kalemna salam kahin peuve. Program a ana lut u hitiuvin, amasa in program phondohna le ahinkho thusim lah chom simdohna khat hung nei inge kating. Late nungah Lamthenching Hoi Haokip kum 23, lungdamsa vuilimna kin gon. Anikho April tarik 23 kum 2022, aphat jingkah lam pung 11. Vuilimna kin thempu Reverend Letkholin, Area Pastor, Lanvalui Pastor Area. Lhahdohna kin Upa Thenmang, Chairman, Mission Department. Khongpu ding Pa Sulun. Kin gon a chun ana lut u hitin. Phat homtu Pa TK Lam, Secretary Church Committee, keima kahung hitan. Phat pat taona Pastor Satlun, in charge JTM hung intin. Houlimna akhatna ahin houbung te a Upa Halsei, Chairman Church Committee hung hintin. Abana anina a chun Village Authority hung hintin. Athumna hi kahin hap ve ahin, hiche hi high school akai laiya ana kaikhompi a classmate ho hin phat khat ahin thum jeh a amaho hi phat ana pe diu hintin. Chujou tengle pute phat, pute phat ahin, Pa Ngamthang, Mate hung hintin. Insung mite phat hung hintin, chu kichai tengle lhahdohna kin Upa Thenmang, Chairman, Mission Department hung hintin. Lhahdohna la, houbung la 332, Cross chu in jotna lampi ti chu a program ale lam ahin hi akitat doh in. Chule Cross pu ding Upa Thenmang, Chairman, Mission Department. Thivui jou in muna hi lhamon taona khat ina man diu ahin, chua hin tunia kin thempu a ipanpi u Reverend Letkholin, Area Pastor, Lanvalui Pastor Area, hung pang intin. Ahinkho thusim lah chom hung sim lhang kate. Late nungah Lamthenching Hoi Haokip hinkho thusim lah chom. Late nungah Lamthenching Hoi hi Pa Demthang Haokip le hi anu Touneng Haokip, Laigilga chate lah a hi ani channa hi ahin. Date 10 August kum 1999 kum in Tijoujang Vangkho a hi ana peng in ahi. Themjilna lama Saint John High School, D Phailen a class 8 chan hi ana sim in. Inchen khohsahna jal le gelkhoh hina jal in, theitop suh in hi apan ana lan ahi. Hiche a hin inchen lang angailut jeh chun alekha sim chu ahai a in, inchen hi akhosahna lam pang joh a hi pan ana la ahitai ti chu hi ina hetthem diu hintin. Hinla February kum 2022 a kipat in kal natna ti chu, kidney failure in ahung dammo pan in, ahung damdoh ding gelkhohna jal in insung miten hi theitop suh in Zion Clinic Hospital a ana kijan in ahi. Chua hin typing mistake a um in ina suhdih diu hintin. Hinla damdoh jou talouvin April tarik 22 kum 2022 Friday hi nilhah pung 10 hi adon in, angaichan insung mi, khosung mi le houbung mite hi adalhan leiset hinkho hi ana mollim tai. Program making hi committee ECA Church Older Mall. Hiche chu alhangpi khat ikimansahna diu le ahinkho thusim lah chom iphondoh theinau hung hintin. Tun program a ana lut intin, phat pat taona eimanpi diu Pastor Satlun, in charge JPM, ama phat kahin pe e. Ka Pa Pathen, tuni nikho jong hi nangma program nasimsa mite hon kahin jui u ahi. Mihem lunggel le mihem ngaitona in lungdonna ho, ahilouleh Pakai lhaset lungvai ni tamtah in eibol jongle Pakai, kaboncha keiva hi hiche leiset a hi umden ding kahipouvin. Hiche lai leiset mun hi kakholjin nau mun ahi dan te ho, tuni nikho nathah in Pakai, neimusah kit jeh uvin jong namin theng kathangvah jo ahi. Mi tamtah hin Pakai hiche kakhojin nau leiset hi aum den dingin kakingaito jiuvin ahipoi Pakai. Keimaho jong tuni nikho hi kachanu, ahilou le kanaonu Lamthinchinhoi banga hi, hiche leiset mun hi kakhojin nau mun hi kahin dalhah diu ahin, Pakai Pathen tuni nikho in kathil up ho, kathil bol ho jouse jong hi Pakai Pathen, nangma toh kakinai nau ahi theina ding ahi tuni nikho hin program neocha ama chung hin keimahon mi min bol thei imacha kanei tapouvin, insunga jong Pakai lhamonna thu kasei, lhamonna thu kape thei, lhamonna kape thei pouve Pakai. Tuni nikho hin hiche program kahin man ho jong hi nangma min loupi ahi theina dingin Pakai, kaphat u abul a pat a atop chan a nei umpi uva, hiche a phat mang ding area pastor pa, ka pastor pa deitah hihen lang, chule Pakai hiche mun a kona lhadoh ding ME chairman Upa Themang, ama ding nangma na umpi a, hiche kin gon ho le thil kigon ho jouse hi Pakai kilom tah le namin loupi phongdoh a, namin loupi ahi theina dingin ka program u hi abul a pat a atop chan a nakhut thenga neivop ding ngaicha in, hicheng chu i Upu Pakai Jesu Christa min thengtah in kahung tao ahi. Pau min phat ho jouse Pathen khut a hi lhandohna inei diu, Pastor pu chunga kipa thu isei uvin, phat aban ana chal kit u hitin, tun houlimna, houbung te Upa Helsei Chairman Church Committee ama phat kahin pe e. Tuni nikho nungah Lamthinchinhoi, Chapang Phangdong cha kum 13 vet, Houbung Baptist member, minset khat tuni nikho a Pathen thutep dungjuiya hetman louva thina tohna sunga hin ahoubung chankhompi ho jousen kalainatpi uvin, tengle kathohpi uvin, insung mite keu hilouvin, houbung mite dinga jong, houbung member khat a dinga kakimsut nau chu vangse kakisa uvin, chujongle la Pathen in thutep chu houbung hi vanga suhlamdang thei ahipon, Pathen thutep pa chu aguilhun dungjuiya houbung miten ama chunga bol ding le toh dinga eingen cheh nau kin le dong ho chu ahi ding bang tah a kabol uva katoh le hiche chu keihon ama kangailut nau, kahomtho nau, kavetsah nau ahi mai jin. Ipi jongle ama hi houbung sunga dinga mi phachom, mi kamtam behseh lou, houbung lamkai ho thu nil ngai lou, hitobanga chu houbung lamkai hon solna hihen lang mun khat a ngansena bang kinei teng le, kiphat lam tah a pan la jing, chapang pha, nungah pha ahin, jua conductor in ahin phondoh, ahin phon ti siman sei bangin, ama hi inchen gul chapang cha ahi vanga, hilai kona khu, kona kona inchen khosa, kelkhona jal a sunna jana, natong khat ahin. Hitobang chun chapang homtho um tah le ngailut um tah a kanei u nungah chu tahsa dammona ahin pha in, eiho khamten thei talouvin ahinkho mol limsan tauvin. Hichunga hin tunin houbung miten ama chungchanga hin bolthei dang kanei tapouvin, kabolthei sun u chu, ama chunga hin thilpha, houbung miten kangailut nau suhlahna kabolthei sun u chu, hitobang ho hi ama keu hilouvin, houbung miten mitsin khojin tu um teng le, houbung minin anchang half bag kg 50 ana kichohpeh jin, hichu houbung miten tuin kal a chun ana kipe tan, chuban le department jouse kigom soh in, jo khamkham in, insung mite ngailutna jal in dangka 2000 katohkhom jin hiche toh chun kahin pedoh le ti phat cha seina hung hi ding ahitan, hichun tunin hiche chungchanga themcha kaseidoh nom chu, insung mite ho hi tahsa lhagao a kineppi um tah le houbung sunga jong lungmonpi um tah insung ahiuve. Hichun tunin insung kikhen ni le thina man ni toh jong leu hen, vantong sot mun le insung mite le toh tahsan chate Pakai masanga lungmong tah a kimu diu ti hi katahsanna. in, hichun ka lungmonpi uvin, hichu insung mite, houbung sunga pan alah nau le, houbung miten ka tahsan nau le ka lungmonpi thu jong chu neocha kan sei be lou hin tin. Tuin insung mite khat, ala thei khat hung um lang, departmental, mission department, women department, youth department ho in thu khomin chi dangka 2000 hi insung mite adeh in tunia thinu nungah Lamchinchinhoi ngailutna jal a thilpeh a an pe thei sunu hi ahin, ala thei khat in lahpeh lou chun kipa um inte. Chule tuni nikho a program ja dinga kisem ho jouse le sound system, houbung property tuni a dinga manchah dinga poimo kipudoh ho jouse jong houbung ten, tuna insung mite ka panpi nau le ka ngailut nau, ka kithopi nau ahi ti ta chun, houbung mi ho jouse, nangho jouse nei hetpi uva, insung miten jong nei hetpi uva, thil le lo kijang ho chunga hi kiphat damlou hel a, houbung miten thilpha bol thei sun abol lou hi tia igel diu chu, jong chu kan sei doh tha hinte, ichan chu kei phat hung tante. Houbung langa kona houlimna ina chai tau toh kilhonin phat aban ana chal kit utin, tun Village Authority ho phat kahin pe. Tujan, khat ka singlui la ka ha ko le ka meng hin lam. Ka thusei jong kan sei kei, ka sei kha ahung kipi ka mat jal mai thei in, iti hon hi na ngai them ding hin. Tuni nikho in i sopinu Lamchinchinhoi, Hoinu in eimu lemsan na chung uva, jet le vei a hung kalsong sopi u le nau te ho, ama ngailutna le khosung mite lunghemna le lhasetna te ho lunghempi dinga hung kalsong ho jouse, tuni nikho in Village Authority minin ka ngailut nau chibai kan pe uve. Tuni ka phat manna ding ahin, haosapu in nang nan lah ding ahi ti toh kilhonin, amani selhah dungjuiyin, tun kahung ding tan. Thusei them behseh lou kahin, kan lah sao lou dingin, hijeh chun phaten na ngai u hitin, tuni nikho hin i sopinu nungah Lamchinchinhoi in eidalhah nau hi, i vet nai le kilom, akilom mo dan chu, adihna neuvin sei jongle i seisoh kei diu ahi. Eiho gel dan le eiho leiset mihing che dan ahin, thi phat neite khat tabang in um uvin, hiche chu koi tabang ho ham iti ahile, kum 80, kum 90, kum 100. Ama hi kum 20 le kum 30 bep nungah khangdong hoilai tah ahin na. Ina um lai tah, hom thom lai tah eidalhah u hi. I gel lai le, insung mite dingin jong na dehsan intin, akho aveng te dingin jong ana in, chule ajet le vei a, inko, alouko, asopi, anao, anao ho dingin jong ana nei ti hi tuni nikho in, Jesu Khrista in ahinla, eiho bol thei imacha um tapon, ansemtu Pathen in pha asah dungjuiya tuni nikho a hinkho eilahpeh uva ahitan. Hijeh a chu Pathen a ikilhamon uva, chule Pathen a ikinem uva, athoh dan ithep diu ahi ti hi tuni nikho in, inneite ahin, jet le vei a hung kalsong sopi u le nao in, khosung mite ho, houbung mite ho, Pathen minin kan teng uvin ahi. Tun phat aban hung chal kit ing kating, tuni nikho a eidalhah nu uva hin, hiche mi khosunga mithi ima hung um teng le, Village Authority hon kabol thei sun u chu pon khat in kakhup uvin, saikhup khat in, chule property kana nei ho, bank hihen lang, platoon ho hijongle, chu jouse hi thi nikho a hi, koi thi jongle free a kamansah u ahi ti chu kahin phondoh kit in tin, tuni nikho a eidalhah nu, i sopinu, Lamchinchinhoi, Hoinu hi, pa mai thei jingin, kho lheh ti hi eiho dinga sei ding adang umlou ahitah toh kilhonin, achaina lang ding hin mano tang kating, tuin toh houlimna kan chai le haosapu toh pon kan khu lhon le chu chu Village Authority ho phat achaina hung hi ding ahitan, Lamchinchinhoi, Hoinu, tuni nikho hin kilom lou tah in eimol lemsan nau chunga hin, Nakho naveng hon ka it uvin, nanu napa ten ka it uvin. Khosunga vaihom, thusei vaibol ho, village authority hon, ka it lheh jeng uvin. Ahinla tuni nikho hin, nalong chunga hin kabol thei u le katoh thei u imacha um tapon. Pathen in nahinkho hi pha asah a kilah a ahitah toh kilhonin, tuni nikho a kikhen diu tah toh kilhonin, nadam lai sunga, nahin lai sunga, khosung vaihom hina toh le village authority hon, nalunglhai louna, nalhasetna, nalunghanna, kabol khau, katoh khau, kasei khau um ahile, lungset tah in tuni nikho in, nalungdamsa chunga ngaidam kahin thum in ahi. Hoinu, tuni hin damsel in chen lang, Pa koma kimuto dingin, khosunga vaihom, tuni village authority hon, kan lhadoh tauvin ahi. Lhasetna, muisetna neilouva, jangtesa najotna lampi jon dingin kan vailhah tauvin ahi. Hichan chu hung intin, tun haosapu toh pon hin khu lhon ing katin. Hichu village authority toh phat achai nang tante. VA teni chun insung langa kin anei tah ding jeh in, eiho program hilanga hin aban chan ana chalhau hitin, chua hin, phat hin thum be khat aumin. Area Choir ho in jong phat ahin thum jeh in, tun amasa in a school kaikhompi ho, a classmate lui ho chu phat hung kilah uvin tin, amaho kichai chai le kei vel ding umlouva, Area Choir ho jong chun phat hin la jom pai dingin phat kahin pe e. Keiho nu, kaloinu lunghempi nan, tuni Saint John a hin, Stephen a hin, mun chom chom a kihung jeh in kahung kisukhom thei pouvin, chule ahung bom chengse hin, sum kahin tuh uvin, kaloinu lunghempina le ngailut le sahna chu pon khat beh pupeh ding ti chu kalunggel uvin, hijeh chun, kabon in hung thei hih jongleu, hung khamkham kahung uvin, ile thim uvin lang. Chun kaloite chu hung u hen lang, Saint John a hin, Stephen a hin, loinu chu pon hung pupeh ding ti chu, ti chu keiho phat hung hi jing ve. Phat kibichil tah na khut le pang pha ipi jeh in kipah um kasauvin, tuni nikho in, program hi, program kipat masanga hi phat bol ding ti kalunggel uvin, jongle mun chom chom a pat a hung kihung jeh in, dei bang phat hung kilah tapon, masa in nei ngaidam diuvin, ngaidam na kahung nge e. Tin le tuni nikho a hoi nei dalhah jong ahin. Pa Pau hi, a upa hi keiho, Area Choir member khat, member khat ahi jeh in, kihetmo sah thei in kagel pouvin, hichun tuni nikho in choir member chanpi hon, hi anaonu hichan gei ana lhun nat le, hitiang le amaho insunga vangsetna lhun jeh in, imacha dang bol thei kanei pouvin, pon khat beh in alungdam sa jongle pute ti hi, kahung gel uvin, ti chun choir member ho, athei khamkham in, ahung thei khamkham kahung uvin, aum sese hung ding un lang, na nunga ho chun tun chu hung la un lang kahu tun ti phat kichai nei jeng inte, a insung mite ho jouse Pathen in thamonna umpi jing tahen ti kataopi nau ahi. Program langa ana lut kit uhitin, tun phat aban ana chal uhitin, pute phat hinlo dingin Pa Ngamthang Mate ama phat kahin pe. Masatah in, hitabang phat pha, phat pha tu hoi tina lai, masa ni pa pu. Tuchung atunu ngei tah u, Lamkichihoi. Aman eidalhah na chung uva hin, insung mite alunghem lheh jing in. Chutah le pute ho jong akilunghem in, khosung, houbung mite hin, khosung mite hin, abonchan akilunghem in, khopam mi chan gei, Hoinu ngailu lou hi aumpon. Hoinu ngailu jouse hin kei ngailu ahi tin kalan. Amaho jal in Pathen kathangvah kahi. Thusei them jong kahipon, adan tah chu tu chunga hi kapa hin asei ding dan ahi. Ama hi tahsa damlou, kahi kijenna kamdan a um jeh ahi. Akei hin, thing umlou, gu umlouna thing kimang ti tabang khat ahi, kei hin, kahin, thing umlouna gu kimang ti ho tabang ahi hung kiding doh kum ahi. Thusei, mi lah a thusei jong, kiding doh khalou in apatna tabang jong ahi nalai in. Nervous a kiche dih dih jeng in, in hat nuisa dih pen. Chujong chu kasei na chu ichan chu hin tin, tute hin adol a, tute vangset phat le tuten ipi a gel dan, ipi bol dan ti pa chu, hiche chu hung kidong, hung kidong in ahile, tute hin tuni nikho hi sakeng khai atiu ham. Hiche chu, hiche dinga chu, acha khat chu hung kida ahi. Hiche chu, U Kopsei ka bepa, ka bepa ka ti. U Kopsei ka tubul pau. Ama chu um le lungset tah in hung in tin. Hung la doh le pan tin. Hung lo. Khaidohna khat in nei in tin. Dan ding in khaidoh. Phat. Aphat lhun nungjui a hi kisei kum ahi ve. Seikhel seival um jong le. Kasei ma banga chu, sakeng khai ati pau chu, ui pan, ani chepi custom na. Hiche chu, lentah mangtah in, ui hol ru kun chu kamu, nungjui a kan bol jing ahi jing. Nai pi jong le, kei phat chu chan chu hin, tin seikhel seival um jong le, Pathen min in, kingaidam tau hite. Pute langa kona houlimna ina ngailhah tau toh kilhonin phat aban ana chal kit in tin tun insung mite phat kahin pe. Tabang thu hi, sei khan um lou ta hi. Ahivang, Pathen phat bol na hi, ni kichel chel lou hi. Cham lou a, nok lou a, um lou a. Chapang ho hi, mi nga ahi, pasal ni le numei thum ahi. Pasal khat aneo lai in dalhau in. Hi, Singkona pa bang chu, abung payam pen a kong, kani bu le, abanin, amaho, ni ong, pa pau le, naote ho, thum to, tuhin, a u nu pi nu in dalha kit in, ngaito le, kalunggel mang jal jing, ahinla, bol thei chan le kibol a, ithei lou ahitai. Pathen, asah sah mi te Pathen kan kite koma. Ipuan vanga ihon, ichohing thei diu lampi umlou. Ahitai. Isam jong khat nu jong kansah thei lou, gom jong gomsah thei lou. Pathen koma ikilhamon diu ahi kati. Kati ding kasei le. Jan lhah chun, ahung dammo na hi February Naopi jong, Honpi jong, ahi. Cha hung kipat chun, amai ho jong pom. Kei chun nahai mut behseh namai pom kha nei kati le. Amdan chu ani lou dan. Kipatna ani hi dan ni chu. Lou chemchem chu kachohpi in kanehsah in. Khatvei hi, hi bung a kaga vetsah u ahile. Ita, pao din, tia. Pao kaga vetsah u le. Akel na, alungchang jong nai. Anhe lou chu. Kache kit u le. Ache kit le ama, adam hi koima ve thei talou. Chuphat chun ka um kit u le, ama jong ahung pha le, lamka doctor a kapui u le, Hospital bol a ka um le, anatna mandoh jou talou. Doctor nu chun, phai langa chun lou, phai langa napui lou le, hithei pon kati. Hijeh a, ka incha kapui, incha kapui le, hijeh a, Meitei pa, teacher pa, Meitei pa, Sachin ati uva, hipa koma kapui, aman hoitah in abei. Chun kahung tin, lou ima kan lau, kahung, aban, hung boi kit in. Ahile, phai lang, phai jou, lang, kum koma kache le. Ati, tuni chan a, jani chan a, jang, kum koma kache le. Ati, am le, am le, akilem louna khat um chet chet in. Ahi, ahi. Jani jong chun, se kati pon, a u toh ti an. Nilhah lang hin, pon nam bol, a u jan, pon hon, pon nam, ni nam ve ati. Kana jan mu le, pon thang, kasol in ahi. Kasol, tong khat lu hin, pon nam bol ti. BP pon ni sang, dan, kavet kah uva chu, ni le dan. Kavet vang a chu, upai um talou. BP jong jen ni jong ba ta. Oxygen atupi bang a kan. Athei ngam talou. Atun ngam talou. Ta bol bol. Ta chu. An po. An po, an bol. Hung loi ta an. Langa u le nao. Pi nao nao adal thei, thei adal. Nan, kum kum nang, hiti jeh a hi ka ngaito le, hinkho hi imacha hilou dan, lamtheng hi ka suhmil thei lou khan. Kati, adam mo lai, ha adam mo lai, ka holi. Ama chun ile mo, ka hung dam te he. Ka hung dam phat le, thil ka khon. Ka naote ni le, ka upa a hoitah ka tap le, nang ni toh kitho le, ken ama, ama, ta nang, ka ngaito le. Ka imu thei, ka ha te. Mayam ka imu thei. Tabang. Ko, ka gel. Ko, ya hilou na. Ti mi le pa ti pa ma tia Bible le sei. Ai mong mong hai ti mi ti tama. Cho tama kai lo na. Ti ken. An ti mai. In ken na ngai lo. Class 8 lekha jong, lekha na class 8 ni sim. Asim sim le, ka boi sim ka, lekha ka sim. Anu, lekha koma, ken lekha ngam kati, pon ngam kati, ban le thil kong kati. Ka u te, ka u le ka nao te jom kati. Anu hat si koma, pon le sim. Ani jil ang sim ta. Ta ka tin pon ka lah pi. Pon an khong anei le. Chuchun kang tu ton lu, u pa yang kulang kai tin, ka le yo. Nao te ni lu mo kai tin, ti kang tu khong. Dang ma ma ni. Ale, atua yang tu kum yang ya u pa ni. Aman thil an khon thei a le, ti kinepna hi, jang a hi, phai langa, a ka um, ma, ti pui chang jing. Um jang um man lou, ahung le, ti me, cha le, au jang dan ti na, ka ngaito a, ma jang. A dan thei, au jang dan thei, dan thei kan u mang. Ai la, in ma cha ti lo ti ti. Ita banga tu in ti ni ngai lo na. In ko ni ma ni. A du ngai jang ne be se lo. Tuan jong, ahoi jong man tam jong tam lou. Nei te po le ati, akiko, akiko, kiang po jong, kiang lam ni, ni na ko sai. Ngai pa le, sai lang, ai lang, ni te ko. Eimang, idam sunga, eimang lou, ka ya le, ka sa ding. Tunia, aban tina, amasa ding, nukha, tang ka, nukha, tang masa sa. Tunia, eima lu va. Ila nau sa, ila nau ha, ila si. Ila sung si va. Pakai Jesu min, kipa thu kan phong in ahi. Tin, asei jong ka them pon, ka ha khovah le ka lung uvai, ka lung a ima cham thei. Ka sei nom chu tin, tua hi asei nom, ka pa tin ya, au ni, ama tin, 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 kei sei nom, tin, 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 kan, chungchang a ka sei nom, tin, tin, tin. Sei lou ding ti ka, tuni ti lou a chu sei nom khat um ti lou a chu. Sei sei lang sei mo lou, ka sei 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 ngai a chu. Kan sei lou, ka sei sei, ka sei lou, ngai lam ti. Kei kha i sei ti kan ti. Ka pa an a sei nom le a sei. Damthang in asei ban in min pha ven themkhat hin sem kate. Gam haosapu, gam haosapu. Tonghou le insung mite hi, khosunga houbung lamkai ho jouse hi, tuni kin gona minister a pang Pastor pa Reverend Pu ahin, khosung minu, mipa, nungah gollhang ho le tuna u le nao, khainu ngailu a hung ho jouse nabonchauvin chibai kahin boh uve. Sao hin seilou ding kahin, chomcha khat kahin seinom ahi. Damthang hi galmol a achengin avangpha in haosapi le haosapun alungset uvin, agamsunga thing le song ho hi adeitah a kitol ahi. Ken, Demthang le Ngamthang hi nu lama kagel le tunin pu cha hi lhon kahe kit. Amani hi athing asong lhon, ajoh jouse lhon leng hijongle kithopina toh koma lah thei chan kalah, insah lai chu ana kitho khom peh kahi. Ahile, akho uvin ipi ipi ham asei jeh hin, nikhat hi Ngamthang le Demthang jeh a, nangni hi kalungset e kati le, nilhep thim thim lhon ham kati le, hoilang ham kalhep mong mong lhon e. Adih chet chet kabol lhon e. Ahile, Huplet Baiten asei le la, O Thangjang, Demthang le Ngamthang nakilhep sasa, kei jong khat vei vei nakilhep sa ni. Ahile, amani koma, min, nangni nalhem lhem ati, kei jong kilhep sa ni ti jong um masala kati la, koi ham, koi ham ati. Kiseidoh le kidal ding hi. Hichu kahetna khat lhon hi ahi. Ahile, Demthang hi, keiho, Kendol a Pathen sema insung khat akihi vangin, Tongkhou haosapun jong, Demthang hi apa koi ham hepon tin, ken jong kahet lou ahi. Anu jong kahet lou ahi. Adih tah. Mamang Tolphei haosapu hin ahet le hin tin. Alah hin, Demthang insung dihtah het ding hi kiha umlou hi, naote ho dang dang a. Insung mi ho hung nau e. Kihelou ding hi. Ajeh chu ama hi Kol langa hung kipan ahi. Burma mi ahin, anu apa thong kihelou, Demthang jong hi, ken kamu til vang uva chu koi ahi jong kapum hetlou hi, ahung kisei, ahung kisei le ol ahi, insung mi ahi ti hi kahetdoh bep pan hi ahi. Hiti chun Tolphei a cheng cheng e, Tolphei a chenna kona tah loinu toh hin, Tolphei Jojang langa chenna kona tah loinu toh hin hung kicheng kha a. Hitia hin, cha le nao thokhat anei le, hiche cha le nao nei lah uva chu tuna thinu Hoinu jong hi khat ahi. Hinu hi apenna konna hi Jojang lang Tolphei langa peng khat ahi ti chu alekha jong akisun e. Hichan gei ho bep chu akihe in. Adih tah a, akon nau, apen nau hi Burma sung gil lang peh, kholang, Tuinom atiu, Molung Tuinom atiu, agam agam na suk te hi, kholang peh a cheng te khat ahi. Hilang hin keiho um e ti hi amahon jong ahe. Keiho amaho hilang khun pakhat um e ti hi kihetu kahi. Achu kihol le le, mihem hi inam kijetu tabang khat ahi in na. Kijon le le, kihol le le. Pathen sema insung mi khat kihol ho kim jong le. Kimudohna, kiholdohna khat um toh hi kilhon in. Damsang hin imu holdoh uva. Hilanga hi tulte a hung chen, Joujang a hung chen le, ji nei jou a, cha le nao themkhat nei jou a, hilai hi, Dalmol haosa te hi an bel a, hung semlut ahi le. Tuni hin, kipa umtah Dalmol haosa pi, haosa pi ho loi chunga hin, kipana sangtah kakoi in ahi. Keiho jong kasim jou lou, kadom jou lou, kajom jou lou, kanu hi, Dalmol haosa pu hin, le haosa pi hin lungsetna min a ana vet lhon a, agam sunga thilsoh, thing hitah tah, song hitah tah, ipi hitah tah, bol thei thei hi, abolsah hi kahe jing e. Damsang hi mipha khat chu ahi nai. Kihet ning jong, hia hi, chenna jol a haosa na lungset, angailut kiti hi, alhangpi a chu mipha hi teitei hi chun. Mipha khat na dem te ha kakoi hi. Ito kilhon chun tuni hin. Houbung lamkai ho houlim jong kangailhah na hile. Kalung adam sel in, papau hin, achapa hin, amani hin hou ngaisah, ati pau chu kangainom lheh jeng. Mi hi, chenna jol a umna houbung a, houbung lamkai ho tahsan mi kiti ho, mi poimo tah, hinlo khat ahi. Khosung haosa le khosung houbung lamkai hon tahsanna pelou mi vang chu pinlo umlou hi in. Hiti chun tuni hin, hampha kakisa in, houbung lamkai pa le, houbung chairman pa le, khosung haosa lang hon, pachatna thu le, tahsan umna, agitahna ho themkhat asei pau chu hung lo um kasa in, athi thi tahen lang, amang mang ta jong le, adam nalai ho hin, mi pachat le mi seiphatna chan uva, houbung sung le khosunga thilpha bol chu chu, keiho unau, khosunga chen khompi hilou, jil le bei a, kim le kang a cheng hon jong, kakipapi mama uve ti chu kahin phondoh khat hihen lang. Hiti chun, mihem hi, eiho hi, Kukite hi, village base, town mi umpouvin, city mi umpouvin, khosung haosa bel a chengte hi, ipu ipau khang a pat a, kho le veng ana kisem a, khosunga haosa semang pachong vaihomna noiya chengte hi. Hijeh chun, tuni hin, Galmol a khosunga haosa ho ahin semang pachong le houbung lamkai hon vangsetna thu a hichan gei lom lom a khosunga napanlah ho hi, janlhah pat a naboina ho jong thusim ho kana ja soh kei in, chuteng le kahung lhun un jong khosung houbung sung lamkai hon pan nalah dan ho kilom tah a gulimna kin naboipi ho hi kahen. Thangphat um kasan, keiho mun chom a, gal a um, apetpet na mun a hin dal jou lou ho ding jong lungmon lhamon um kasan. Chenna dinga kilom tah kho khat a, kho kitup tah khat a, Demthang a chengkhai ti hi tuni confirm kabol in kakipah in hijeh chun, khosung haosapa le houbung lamkai ho chunga avel in kipa thu kahin sei ahi. Mihem hina maban sei thei poi. Koi hi vangset atoh jom ding ham, koi vangphat atoh jom ding ham hetthei hipoi. Ahin ikingap nau chu, khosung haosa vaihom ho le houbung lamkai ho khut a mihem hinkho hi kingam atam jo ahi ti hi Kuki ho hin ikihet jep u angai in. Hijeh chun umna, chenna, gena mun a, thungai, seingai, insunga nu le pa thungai, pachat chang iti bang uva hi chenna khosunga haosa le houbung lamkai ho thungai ho chu ana vah jing ahi. Houbung thungai lou ho hi kho ahi, kho ahi, kho mong mong ahi, hijeh chun athi ti te jong le tuna adam ho het dinga, Demthang le a inneipi le achate hon nahet diuva kadei khat chu, tu sanga hat jon, khosung hon napachat nau, houbung lamkai hon naphatsei nau le napachat nau sanga hoijo cheh a panla jo dingin katilkhom nom uve. Thina hi mihem Pathen khut thilgon ahibouve. Tuni hin keiho kakho u, mi panomsel khat athi in, natoh thim tah khosunga gate thi kot kisem ho jouse hilouleh, mistri sem am le, ipi ham ana kitong, skill work atam jouse a head mistri pa, Papao kiti hi, Haopu kiti hi, chapang cha ahi. Kum 40 lhing bep ahi, hi dam bep ahin. Jan a damlou chu, jan ni nilhah mama chu, hospital a polut u le. Hilang kahung tou ma jeh chu, kikal lang chun athi tai ti hospital a pat a khosunga ahin tou u ahi. Kei hilang joh hi kadal tou masang katin, kahung suh kit ding ahi, tia chu kahin dalha. Mihem hinkho hi hiti chu ahi. Damsel a, natong a, kei in atamjo, electric lang hen lang thi lang hen jong la kot to ding, gate to ding kiti jouse khu seikhou u ahi. Ama kingan sia, ama lamkaina noiya toh u ahi. Hetlou sanga chu thiphut ding ho hi. Hinkho, mihem hinkho hi imacha hilou dan chu. Hiti chu ahi jin, tuni hin damsang nahi, an neipi nahi jong in, naote ho, chate ho, khosung haosa ho, semang pachongte ho, loi lunglhaina hinkho naman diu kadei toh kilhon in, Pathen thu lama, sakho thu lama jong, umna houbung a, houbung lamkai ho mitvetna kilom, houbung lamkai ho seingai. Hitobang hinkho mang ding chun kati nom uve. Hoinu hi ase ahitai. Ipi sei jongle van, sapten, phat chesa ho hi kou kit thei ahipoi ati. Hia chu phat chesa ho le mi hinkho chesa ho kou kit thei hilou ahi. Ache chu ache jeng. Hia chu adam nalai ho joh hin. Tunia kingaitona khat inei uva, insunga thilse, thilphalou ibol ho jouse uva kona, kikang kina dalha thilpha bol dingin tuni hin. Hiche insunga naote ho, damthang nahi, in neipi nahin chapang ho, Papao le naote ho, ken kihesoh pouve. Ahinla, insung mi chu namu mi ti thei. Pathen khosung le houbung lamkai ho kona, kipilut uvin lang, Pathen bel uvin lang. Hinkho chomcha inei tauva hi, u le nao toh kilungtoh a, lungdam lunglhai a hinkho mana Pathen lunglhaina natoh ding hi. Katep nom pen u ahi. Tuhin, hoinu hi nei mama ve kahe. Insunga ivahpi nu ahi, ati. Hoinu noiya nucha hi nikum in matric first division a kapass e ati, in a hung in, kipa man. Neh mun na ding, in ding ti ho kape. Ken le apa pao cha jong hicha chu lekha sim ahi. Alekha simna hin kadong in, Papao, lekha themkhat hedan in namin, asim dan hedan in namin. Houbung langa ito nabam kati le. Ase hepa, houin kailou ding vang nomlou hi. Houbung a lunglut tah pang kahi. Atin kakipah mama e. Hia chu kipa man kape ahi. Boi, Ponthon. Houbung langa napot tho kajah le kakipah e, kati. Hichun khatvei anu le apa jong admission ding aboi in ahung kholai leng khat le. Ama admission naboi u chu tuchom a, ama hinkho iti kiman am, neh le chah, khamtheina lam hoa kona itobang am, u le nao toh kikah lah hinkho iti man am ti hi apa kadoh le, anu le apa hin, kinel lou pen seingai tah ahi. Keini thu angai in houbung lamkai ho jong alunglhai uvin. Houin langa jong, pon tho tan pan ale jing e, ati jeh chun kipa um kasa in. Kalung adam e. Hijeh chun kagel in ahile, tuna houbung chairman pa le khosung langa VA secretary pa ho thusei dan chu kangai in ahile, phatah tah lom lom hijongle, ase behseh vang chu hilou khat hinauvinte ti chu ngaidan khat kanei jin, kipa um hi kasa mama jeng e na. Thi ni le koima setna koima naha seilou dia chu. Asetna naha sei nomlou khat lou mai thei. Ahinla damsunga, ahinkho sunga hi aphalou bol ho hi kol ding pha kasa tin na. Nang naphapoi, kisem phat. Hichu ngailutna thucham. Aphalou khat chu aphai ta, hu jol jol a, tom jol jol phat na hitapoi. Mi hinkho hetthei lou hi. Hijeh chun, khangdong lekha sim ho jong hi, sim du da sim lou ho hi phaten sim in ti ding, asim nom lou va, la chava hi jeng. Hiti chu ahin, kipho phat na min, kihil phat na min. Hidungjuia chu tuna hi, Demthang le chapang ho hi, athi Hoinu in idalha tauvin, Hoinu dalhah nunga adam nalai ho hi lungkham um jo ahi. Athi hoi ta, athi hi min akin asei tan. Leiset a atoh ding abol ding jouse kisei a. Van lam jon a che to hi tan. Adam nalai ho hi lungkham le lungdong um. Hesoh genthei thoh ding hi nalai jiuvin. Chingthei tah hin khoman ding ti hi. Ka tepna nompi nu hi in, hijeh chun, Demthang le aloinu le naote hon. Thi min ka pan, anom nom in hung le tin jeh a ngaidan sang hi be min lang ka ngailut diu a ka sei hi. Ka ngailut lou le ka sei ho hi ka sei lou hi. Ka ngailut diu a na phat diu, ka dei a ka sei ho hi na hon na. San thei chan sang um in lang phaten kan vet lha jing diu na hi. Naicha cheng hi min, haosapu ka mu jong le ka doh ding, houbung lamkai le ho ka mu jong le ka doh ding. Sa cheng te, Demthang te insung itobang na um mo ti hi ka doh ni ni ding hi. Na phat lou nau tijat doh le vang ka lungdam lou hi. Hi tin thil pha bol ding in kan ti mo ve. Thi le man chungchang a hin lunghem pul lou hi, mihing a um ding mong hi na hi jong le. Hiho hi, seivang ui a kichai ding jong hilou ahi, ei chung meimei a puldouna sung ahipoi. Puldouna hi mi jouse chung, insung jouse na thoh. Koima insung a puldouna sung lou umlou. Mi insung chena hi, thina, maona, kana, lhasetna, lunghemna hi, itoh soh kei u ahi jeh in. Kei meimei kahipoi ti jong geldoh jep mo in lang, thilpha bol ding lam jon insung mi pan ha lan lou leu chun ti hi kasei nom in, achaina in. Houbung lamkai le khosung haosa hon jong ngailut le lungsetna na vet jep uva, na somdoh uva, alhahsam nau le alhinlel nau le tilkhou angaina chan uva, na tilkhou diuvin houbung lamkai ho le khosung haosa ho, minu mipa ho kan tepna hichan chu tan tin, thini manni ahin. Thusei jong mo bailam pon, thusei hi hah ahi, seikhel jong bailam ahi. Mi lungthaina ding kasei jongle mi lhasetna thei jong jao ahi, vangset nikho ahi, thusei abailam ahi. Jongle kagel gel a sei dinga, han le ti kasei chu chan chu tan tin, seikhel, seival um le kingaithem u te chan chu tan tin kakipah e. Amasan, tuni nikho a kanao ngailu a hung kalsong jouse, nabonchauvin kajana salam kahin pe uve. Kapu le kapa sei chu ading poi katina hilouvin, kanao hi ahung dam uva pat a hi alhangpi a keitoh hung kisin kahi jeh in, neocha hi report kabol nom in, itobanga hung kikalsong ham ti chun, ama hi adamlou dan hi ti ahin, Christmas lai chu, December lai chu hin, ahung jingkah ahung thodoh ahile, amai ho hi apom jin, lai chu hung kipan hi di dan ahitan. Akihe ji pon, ipi ti sei dem, namai athao e tile, ipi ti ham te, akikinuisat ti jin, anat lam chun akihedoh pon, chulai lah chun kipan ahitan. Hiti chun ahung che, ahung che in, area conference hung, koi ho a jong, ajao kit in, chang chu ajao kit in. Chujou in chun kei jong tukum chu phai langa master kajom in ahile, chulang chu kache tan ahile. Che, Sunday, Monday ni hi kei hon freshers meet kaman u hin college a hin, university a hin. Kaman lai tah uva hin, kanaonu khun ahin sei a, message a, ka u dam talou ding ahi ahin ti. Chuphat chun kidang kasah in, gangchel a thu kija ahi chun, ipi ti dan ham, damsel a kidalhah a, itobang dinmun a um chu kagel le, hahsa kasa mama jing in. Kei jong freshers meet a pang thei talou in, pat pat in kahung lhaidoh in, in lang kahin jon tan. Chuchun kanao chu hospital a, kanu te, kapu te ho, ahilou le insung mite hon admit ana bol uvin. Hitichun, kei jong kahung doh in, chua chun hapta khat tobang chu kaumpi in kanaonu chu. Hitichun kaum uva ahile, chua doctor nu chun asei tan, nikhat chu eikou doh in. Chumasang chu neokhat sei le, kapa hin, kanu ahin, adang, neokhat lunglhai louna kahin bol u ahin ngaidam in, ajeh chu detail diu a thil hi kana sei be lou hin alhangpi a. Ajeh chu hiche lang chu result a pot ahitan, a kidney hi ani a fail ahitai tin doctor nu chun asei. Upai um tapoi ati. Chua chun, chulai medicine, chulai hospital a doctor thum hin abonchauva kaga che a kahoupi in. Doctor Jangkhopum jong chun asei. Lou kipe hen lang khen song le, nao hi khat thotho ding ahi, kei jong sei ding kahe tapon. Chua chun kaumna lai uvin hospital a chun, chun nikhat ni chun doctor nu in, nanao hi refer bol taute, phai langa specialist koma ati. Tichun, kapu te hen lang ahilou le kapa te ho toh kakihou uvin. Tichun, phai langa refer kabol in, heart langa specialist Doctor Sachin koma kache uvin. Tichun, kavetsah uvin ahile, lou ho ahin pen, tichun kahung kile pai tauvin. Hichea chun in muna kakijen tauvin. In muna kakijen uva chun, aphadom dom nan ahinla. Ama chu akipatna langa chu akal jong boi, akal langa kona chu ahat lang jong hung boi tan, hai lhasam ahitan. Ahung boi thotho in, ahung boi kit phat in chun keihon suhna ding kahe kit tapouvin, chun direct in Chulai, Zion Clinic ho kajon kit tauvin. Chumuna chun kakian uvin hapta khat, ni nga tabang kaum uvin. Hichea chun Doctor Jangkhopum vetkol in um. Chua kanao in neokhat hin nunglah ding le. District Hospital a kium lai chun Doctor Jangkhopum jong chun ave thou na ahinla rotation che uvin chun ave behseh pon iti dan a ama kingaicha ama hung kha momo lou ham ati. Chua chun Chapang chai kivang chun kapu na hin. Chuchun Zion Clinic a chun kapute hin kapate ho toh kakihou uvin, chulai chun ka admit uvin. Tichun hapta khat tabang kaum uvin. Chua chun, insoldoh uvin chun, condition chu ahoi tan. Ama jong bu ho jong ahin ne thei tan, nom tan, ahung um tan. In langa kahung doh tauvin. In langa kahung doh uvin, tichun jen thei den a kahin kijen uvin. Chukah lah a chun kasei nom khat chu ahile. Ima jouse hi result a kona kihet phat in kanao hi ken damdoh lou ding ahitai ti hi kalungthim a kahetsa ahitai. Ajeh chu phai langa koma kasa kap pan kahitai. Jan kamut jongle kanao kagel a, sun le jan a kap pan kahitai. Ajeh chu kama het ahitai. Kidney failure kiti chu last stage, dialysis hung hi, dialysis hung che ahile, ichan Hitabang dinga chu thilha asa ahi. Kagamu, kamamu tai. Tichun kei jong kanu te helou chun kakap kap jing. Chua kapan ahin seidot tai. Chulai a district a kidney fail hen tin chu, abang, kiti seidam thuthang ahivang a chu alhem tabang a kanu le kapa ten ahedoh kit tai. Chang chu ken thengtah a kaseidoh chat lou in ajeh chu Kidney fail ahi tin lang sei hen lang hile, kanu te ho chu chan gei khat a, alungthim u chun adih kahe. Hijeh chun hiti joh in kasei, nu, kanao hi akal joh hat lou hin, akal lhasam hin joh kati tin. Tichun kani kamun mun jing le. Tichun, Zion Clinic a kona kahung potdoh uvin chun, hiche kidney a dinga function creatinine toh blood urea kiti pen kanao toh. Ama pum sang a sang ahitan. Hiche khu suhnem gangchal na din chun Doctor Jangkhopum in lou pe ho chu seitan. Ahivanga chu kamu seidoh lou hi. Hiche lou kipe ho hi adamna ding ahipoi. Hiche lou kipe ho hi dialysis chu hung kibol tei din hila. Hiche chu ahung lhung vai geina ding joh a lou kipe ahi tin. Hichun kei jong kaphut na mama jing. Ahile, adanga adam theina ding hi thil dang um de o ti hi kangaito lai tah in. Hitichun, loipa konin message ho hitichun, athot lele uvin ahile. Ayurvedic medicine langa hi mi khat gamu hi chuchu Chingmei rona eimi khat ahi, ama chu, Naga lang ho toh kicheng ahi. Ama chun ihet phah jong hilou in phone in contact in. Kei jong kanaonu damna tin chun kaloipa toh hiche Zion Clinic a kaum lai tan. Jan jan in chun kalhai jal hung in chuchu course khat na hi 7000 ahi chang chu. Thinglhang Ayurvedic chang chu doctor specialist vetkol nu jam ti hin. Tichun kahin lauvin. In a chun tichun kahin jen uvin ahile. Phat chan jan kahin jen uva. Chua chu kiseidoh le. Doctor Jangkhopum lou chu asei banga chu damna tahtah ahipoi ati phat na chu kei jong kahet phat in chun. Doctor pa kom in chun kisei hijongle. Kalou chu neocha cha kapeh uva ahivanga thinglhang lou Ayurvedic pen joh chu atam thei pen a katol lou ahitan. Hiche chun chomkhat katol jouvin, check up in kakiche kit tauvin. Hiti khat hi, doctor hi ni kavetsah uvin. Exam, Ayurvedic langa pang kavet, atamjo chu lou kavet uva ahivanga chu check up ding phat le doctor Jangkhopum koma kache jiu ahi. Hitiam khat na boina khoh tahtah nei phat le chang kadallut jiu ahi. Hiti chu kana bol jiuvin. Hiche lou hon tol chai chai uvin kagache uvin ahile. Doctor Jangkhopum in aven. Hiche lou result chu kapeh uvin AFP toh, high hemoglobin ahin thisan. Chua chun ahung hatdoh thisan jong chu 11 lang hi pat ahi. Aban le creatinine toh blood urea chu ana nem soh ji tan na. Chua chun kidang asan doctor pa chun, o, a condition hi ahoi e, ati, improve e ati. Chua chun kidang asan. Kei jong chua chun kakinem mama jing in, chua chu kalung khan ang chun. Kanao vang hi hung dam teitei ding ahi ti hi, kei jong kalung a um kit tan. Ajeh chu chilou kipe a kona result chan gei a condition chu hung hoi tah jeh chun. Khuti jeh chun avel in kala kit uvin, course khat mama chu 7000 in. Hichun kapi uvin, kapi jing lai uvin, chi kapi lai tauvin. A last a hi check up ding hi May 11 khu hi ding ahin. Ahinla kanao hi ahung vui tan, ahung vui ti ding. Hung ho, hung ha jo a pat sa chun ti ding ban hung kiti na hile. A op lang amasa kipatna chu ahin pha kit tan. Jan jong le amu thei pon. Hiti chun hahsa sa in, phai lang a um vang chun. Sun le jan in, kanaonu ka phone chu, jingkah ka tho doh le, nilhah jong, ita gom gom nang kati. Sun le jan in ama ka gel jing. Ajeh chu, insung a dinga, chapang cha ahi vang, mi u nu ding, lunglen put tah ahi. Ajeh chu ka lekha sim doh na diuva. Ka lekha sim anga, kona ka khona, genthei tah um ahi. Kona khon u chu, phat som phat a chu khon ahi. Sun nilum kia khon kiu hilou in jan jong le, kichol um pon. Pung 8 lang chan a khon jin. Kichoi ka gel ahi. Ama hi. Chapang cha nahi vang chu, mi lunglen tah, thim lampi musao tah, malam musao tah nahi ti dan in kanaonu. Abang kum le ahi akitah jo ji vang in, in phoh ji. Phai langa lekha hoi na kisim sao hin. Hoi diuva, ajo khat le lekha sim lou vin um nate ati. In phoh ji nalai le. Hichong chu asei chu ka gel a. I ngailut behseh ajo khat lang. Hahsa sa na kitong a chilanga amu kichom a ahilou tah um kha ding chu ti kanaonu hi akicha hi. Tuin hin, manlu kasa mama jing. Atamjo a hin, doctor la hi keini chi hom jing kahi, check up ding a nang piu le, phai na kum pha le. In phone jing, check up ding ahitai in ti jing. Kei jong, tukum, phai lama, master kijom a kalson in. Ina kom khom lai uvin chun adam sel sel jin. Hitabanga ging kha pon ahinla. Tukum chakhat phai langa kalson doh ahile. Hitabanga kanaonu, hita hung dammo hi kagel. Langkhat a vangse kikisai. Langkhat a lhagao lang, tahsa lang hijongle kei dinga challenge in kakilah kit. Kamalam a dinga Pathen in thilpha eigonpeh tin kakilah jing. Ahinla tahsa lam kagel tengle kathoh hah mama jingin. Thu hi dan jong hahsa kasa in. Ban kit le hin. Anaonu hi. Akipat til lai in chun jan le kamu thei ji pon. Mang ho khu bang le. Mang a hun pi ti do jan le hun. Ahai gin ho, ata ha, amasa agim lai ta chu. Hita hai ong le hai, ta hi, ta hi, hai jing kang chel chel a hai ji hin jan pha le kin kangai thim ji. Athim chu kapun a kin, ima la bol thei kinei ji pon. Hichun, dam di hitam ti ngaito lai tah hin, mihem lunggel le mihem in itohgon chu Pathen tohgon ana hi pon, Pathen in hi an ti chu ana hi ding ahin, Pathen program chu mihem te in akipel thei poi ti hi kanaonu a kon kamu chen dehset in. Chuban kit a hin, chilanga jong hi, kanaonu hi class 12 exam lai tah ahin. Kei chilanga kum le aman chilanga sun le jan a vetkol kit ahin. Ama jong aboi mama jingin, lekha jong phaten asim thei tapon. Hiti chun akoi koi jong suboi jing uvin. Ahinla tunin, kanaonu hi kangailu mama jingin ken jong. A upa hi jongle, kangailu jeh chun, lou ho jong chu, achamu lai chun, kaleipi jing, kaikatpi jing. Kanao hi adam teitei ni, kagel a, kanao hi hung thi lou. Ahung thi kha di ti kagel a hi, kadet thei mong mong pon, mang ding jong kagel thei pon. Hahsa kasa in, tabang chun, hijing jongle ajo a kasei bang chun, Pathen program hung hung tan, chan chunga lungthei ding hitan, Pathen in alah ahin, Pathen in alah ahin, Pathen in alahna insung mite ho chu thil khat abol doh nom jeh le thil khat plan anei jeh a, hitabang thil atoh ahi ti hi keiman jong kakilah khat chu ahi. Chuban kit a, kanaonu koma kasei nom chu, tunin ana che nei tan hijongle, Nungpa keima kadamna ahile, nikhat le. Kalolhin teng le, nakoma kahin hetsah ding ahin, nang jong lhaset lou jel in lang, lungmong tah in nache ti hi kanao koma kasei in tin. Chuban kit a ama hin asei jing in, hitile, hitia khong pa ka career di ha vet mama jing kanao hi. Hitile service namu di tam. Phailanga kaum doh ang chu asei. Phailanga nache phat le, jih thei le, jih thei service namu lou lou di, ati lou ve lang chu asei sei di. Kei dinga jong challenge lentah ipi in kanaonu hin. Hichun hahsa kasa in, jong ama um ta hijongle, tuni ana toh phat le, a insung mite dinga apanlahna ho hi vang, hiti hijongle, keima jong henlang insung mite hi lungsunga manghil theilou dingin, muchi hi atu e ti hi keima tunia mipi ho angsunga kaphondoh ahi. Chan chu, abana kasei be nom kit chu ahile. Kanao hi jani chu, sei tang kati. Jani chu a last, May date 12 chu check up dinga eikap u. Ahin ahung boi phat in chun jani chun kache la jal, kache tauvin, Zion Clinic a ding chu check up ding chu. Doctor Jangkhopum chun jingkah langa mi vet talou jeh chun, jingkah lang chun test, KFT test kabol in hemoglobin toh chun. Hiche result chu, Royal Diagnostic te khun, chulanga Zion Clinic a khun ithah ding, ithah a khun, pung 5 vel a khun vet pen ding tin, kei jong kanao toh chun, ka gari hung, kakipu hung in, hiche masang jep chun kasei mang khat chu, in a kona kakipat doh vang hi, damsel a kakipat doh hin, ama hung chia patsa in a kona chia, hitia chu che hin, passenger khu Lentoul a khu anga hi Umangbi gari. Tia khu ama hung chen tin passenger a toh kei goal chu jeh a chu gari neo chu anung kajui, phang langa kakisuhtu ahi. Hichan a chu jani khu hita chun ahinla, gel le phah lou lam tah in, nilhah lang chun check up ding phat in hung phat chun kache hung in. Bu kaneh chai hung kache hung in, chomkhat kahung hung tan. Chua chun, keiho phat jong ahi kit pon ajeh chu. Kati dan chu, keiho itepna phat chu hilou jeh chun, ka nurse nu koma chun kasei uvin. Hiti kati ahi, ama hi emergency agim jeh ahi tia, aphat ding nai jongle kahung u ahi tia kasei ahile, ama chu gel chom ipi ipi hile, chomkhat hung ngai phot phot uvin ati. Chomkhat kahung ngai uvin, hitia chun, chomkhat jong chun, tia chun a BP a test in ahile. A BP chu 200 lang ani phat ahi chu. Chua chun ama chun akou, tia nurse nu chun akou lut ding chan in, hiti chun doctor pa koma chun treatment kabol e. Doctor Jangkhopum chun ave tai. Kei toh kache ngai. Chua chun Doctor Jangkhopum result kitest na chu aven ahile. Ama chun ave ngai le chu amasa sanga chun ahoi jou talou ahi. A kidney pen chu na. Creatinine toh blood chu pum sang ana sang ta, athisan jong ana lhasam ta. Chuphat chun aman jong khat na ki admit teitei ngai tai ati. Chuphat chun keini ucha bou kache hung chun kalung adong mama jing hin, suhna ding kahung tapon na ki admit uvin ti phat chun doctor pa koma chun ipi ipi hile, in langa ka inkote ho toh hung kihou phot ding katin, chudungjui chun kihetsah kit ing kati. Chua chun, doctor pa chun district ham ahilou ahile, chulai muna khat penpen a ki admit thei uve ati. Kanaonu chun PSM ti ahile, asum jong kibang thotho tabang ahile, chulai muna hi ka ki admit ding ahi ati. Chua chu kei jong ka phone tan kanu te ho kom, kapu te ho koma chu kasei ahile, hin ki admit den jing uvin ati. Tichun ka ki admit tauvin, hitichun oxygen ho abulpi peh tu ahitai. Abulpi uva chun, chomkhat abulpi uva chun, jalhah chun status an kan upload masa pen chu ahin. Taona nin geldoh uvin tia, oxygen kibul pen chu kavet, kachang chu ka post in. Dip thetna lai ahin chang chu. Hinla tui ho, tui salum kaga dap kah in chun hin phone tauvin. Abui tai, bui tai ti phat chun, kei jong kidang kasa mama jing. Kahung lhun ahile, houpi thei beh chu nei tapon. Agim in ani gim tan oxygen chu abulpi vang in akidoi beh tapon. Chua chun, doctor pa jong hin, Doctor Jangkhopum jong. Hichu amaho nurse ho toh kithua bol bol vang uva chu alona ji mo, kei jong, kanao chu kapom in, tai ka anga kaumsah ahin. Abang le, alupsah bang le, hitia doctor pa chun kingaisah bang le, atunga umsah, hitia chu umsah ahi. Hichun, agim cheh, aha gim cheh, aha gim cheh, tin ajol a chun houpi thei tapon. Doctor pa chun ajol a chun hahsa. hahsa sa tai, kithei taponte ti jong hung chun asei tai. Hichun ahah mama jingin, angsung lai tah a, eitia katu kha lou, kahinkhoa jong experience kha lou, kahin tu kha lou, kahin tu hi hahsa kasa mama jingin. Chupet in chun kalung chu ipi ti ham. Pang le chun hospital chu ka ding kalung, ahivanga chu kalung chu mo tah jing tabang kha umdoh tai. Ajeh chu kanao condition chu kana hetsah ahitan. Hitabang hung lhun ding ahi ti chu kahet chu. Akipatna pat sa result kahetna pat chu kap pan kahi tah jeh chun. Hitabang hi lhung ding ahi ti chu ken, ipi ti sei ding ham, result a kona chu kana mudoh ahi, ahinla hospital a jeh chun ana kimo, hiti chun ana kimo kati. Hichan chu, hitabang chu ana hi in kanao condition hi kigel ahile. Aban le kasei manghil khat chu ipi ham ti ahile, Pathen in alah hi mong e ti hi ka proof kapeh nom chu ipi ham tile, akhatna chu ahile, taona jong kithethang jing ahin. Taona chu thahat pen ahin. Taonan adamsah theilou chu thil dangin mo damsah ding ti chu thil hithei lou ahin. Hijeh chun keiho kho jong houbung ahin, houbung lhacha ho ahin, tao thei chan in taopi uvin chulai mun a hin. Aban le mimal a hijongle tao, hung taopi uvin. Kei jong kathei top sun in chun WhatsApp a, tua U kapanna lah hon lang, tua fellowship kimanchahna jouse a chun, kanao dam teitei na ding chu kangaichat jeh chun, kathot jingin abang chu inbox a Pastor Lalpi jong le, inbox a kabol, He pa, kanao hi adam poi, hiche, hiche hin, lungset tah in taona nei peh o katin. Kathot thei chan chu kathot in, kathot in. Ahinla, kasei nom chu, adam jou jou tapon ahi, hichu akhatna ahi. Anina dinga chun, alou, ajou a kasei pen chu Ayurvedic chu ahi. Akhat veina chu, akipeh masanga chu, a result chu, condition chu, ipi ti ham, critical tabang. Ahinla, hiche Ayurvedic chu ahung kipeh chai chu, test akibol ahile, report akivet na ahile, improve na. Doctor pa lungdong tho e, Doctor Jangkhopung chu. Hijeh chun aman kidang asah khat hijeh chun, o, hiche kipe be henlang hile, hiche hung dam tei ding, hung normal tei ding ti kihet a chun, hiche chu kana pe kit uvin ahile, athum veinan report jani chun kape uvin ahile, adam lam mano hitalouvin, aset man lam mano ana hitan, ajona in, ahinkho, hiche leiset hinkho chu, jani chun, a insung mi ngaitah ho, ahoubung mi, aloi le pai cheng ho dalhan, jani pung 10 vel jan lhah chun eina dalha tauvin. Hichu, kanao toh kahung kisin sunga hi, alhangpi a report kahin pe thei chun tin. Achaina dinga chun kapa hung chun kipa thu ahin sei tauvin. Jan lhah a hin, hobanga lungdong a kaum lai tah uva hin, dallut thei thei in dallut uvin, adeh a khosunga kapu ahin, Pu Tongkho hin, aban le Pi Lamhoi ahin, aban le Pi Lam pate ho, alang pute ho hijongle dallut thei thei in dallut uvin ahile, lungmon um mama jingin. Ajeh chu hitabang chu ichang in dinmun kitoh henlang hile, apat pat a chu ipi ham, ipi condition tabang chu kitoh thei. Hinla hitabang a ikingailut nau hi kei chapang cha hijongle kamudoh in, hiche chun kakipana hi seidoh lou thei. Kalungthim a um kit hi, kaseidoh lou ding, kakam a kaphondoh lou ding, kadet thei pon jeh chu kakipana kahin phondoh hin tin. Aban le, tuni nikho a kanao ngailou hung kalsong, loi le pai hin muntin gamtin a, athu ja jouse, phone a ja hung kalsong henlang, aban le pi le pu henlang, hichun angailu jouse, hung kalkhom a jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyuvin, Pathen in nachung cheh uva, athilpha bolna cheh uva, Pathen in aleh jat in phatthei naboh tauhen, hichan chu hin tin, kasei hi kasei val um le, Pathen min kingaidam u hite, kakipah e. Tua hin, lhadohna, houbung la chu hin hol uvin lang. Hiche sah sung uva hin, gollhang hon akong chu hung lim bol in tin akichai teng le, lhanlang chu ijot diu hin, lhanlang ijot teng ule hin, upa pu in cross hung pun tin, chule anunga Lhadohna kin eimanpi diu Upa Thinmang, Chairman Mission Department, ama phat kahin pe. Sah le lhang ngai a gamla a, i sopi deitah u, Lamthen Chinghoi, lungdamsa kin gon, vuilim a ding kin gon ho. officer, observe hung bol ho jouse, nabonchauvin Jesu min in kangailutna chibai kahin bol uve. Tuni hin hitobang thil hi aja insung mite hon asei tan. Chule apenpi tah upa le japa, papa jeng jong chun ahin sei tan. Thil ho hi mihem program ahi jeh pon tobang thil aman ho hi. Ahinlah mihem in ihet phah lou, ithaneina ahilou dan chu Pathen in thil agon pa chu aphat hung lhun le aphat dungjuia hin chu bol thei pen hung hi jengin. Tuni jong hin khosunga keiho insung langa hin janhi chun, kachanu ka upau chanu tahpen Kengnei hiche ama satha pu le lhadoh kin chu gon dinga tuni hi kana kigon diu chun janhi chun tute lang ho jong hung vai konin man le mut ijakai bol ding ho jouse chu hung bol chai tauvin. Ahile, amaho jong hitobang kihouna kasei u chun inlang kijot tauvin. Ahile, keiho insunga kata chu kahoulim lim peh u chun hitobang thilsoh chu hung lhung tan ahile. Kei chu tahsa a thil kigong pa chu, ipi ham thil aman ahi tah phat a chun alou thei lou ahi chu voh hai angai tai. Kei chu kangaito na ahile, Pathen thilgon program hi mihem in ahi lamdang thei lou ahi dan chu kicheh tah in imudoh thei uve ti chu thumakai tobanga kaga phondoh hin tin. Tunin isopiu, tile hen mihem a dinga chun tahsa dol a chun icha u inao u loi khat a dinga ipu hin tin. Kei a dinga jong pen dol in ama hi katunu ahin. Adammo sung jong hin, kakitilkhou jin, taona ho jong kamanpi jin. Pathen a thilpha bol hi, ipi ham lungna sim um dan chu chomcha kaga seidoh nom hin tin. Tuni hin i Bible chang hi ve a hile, Paul in First Corinth bung 15 chang 26 chu ivet le, thina kiti hi gal nukhah pen ahi dan aseiyin, aban lama chun hiche jong chu suhmang ding ahi ti hi ana seiyin. Tunin masanga houlim ho, Tuinom Haosapu, ipu pa uvin ahin sei houlimna jong chun ahin seidoh tan. Hitobanga thil um ho ahiloule sa ho hi, ipi ham mihem hina, ipi ham ingailutna ahiloule ikihoukhomna jal a hitia ikidang chu ikigot hi Pathen dei jong ahin. Bible a chu ivet a hile, mun khat a chun, kipana, golvahna lhah sangin thina manna, mitsin khojinna lhah hi aphajoi, ati hi tuni hin kalunggil a ahung langin. Khosung mi henlang sah le lhanga, u le nao hel le kom, mun sung gam chom a hung ho jousen jong, hiche Pathen thusei agin chu ihet jeh uva Christian ama nungjui khat ahinauva chu, hiche gelkhohna jal a chu pan nahin lau hi kangaito in kipa in kasa in, nabonchauva chunga velin kipa thu kasei in, nabonchauva chunga Pathen in phatthei boh hen lang. Tunin Bible chang kaga simdoh nom pen chu Gospel John bung 14na chang 27 hi hung sim ding kati. Jesu ama tahsan ama nungjui ho koma ana sei, akamcheng soh chu pot ahi jeh chun, lungmon kadalhahpeh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, nalung u donsah hih un, kicha hih un. Bible chang giltah simdoh thei pan chan chet uva um phatthei eiboh peh hen lang. Isei bang uva chun tuni in Christa jal a isopi tau nungah Lamthienchinghoh hin gal nukhah pen leiset a dinga chu jo ahitan, ama hin tunia hi leiset chunga hin ipi ham, thah or or hen lang ahiloule, pandemic nasa tahtah hung jongle ama hin ahetphah talou ding ahi. Hiche ngaito ahile, chat um tah hin, alangkhat a, eiho hitobang dinmun in tu ding u ham, gal le tol muna, ihung thi uva, tunia tobanga hi ki-up theilou. Ahiloule, ikilainatna thu ho, ijakai kitna thu ho jong kisei to theilou khop a, ito theilou thil um ahin, chu ingaito ahile ama hi chat um tah ahi. Chuche ahile Bible simdoh nauva chun lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mite peh bang ahipoi. Hiche lungmon tah hi kilah uvin. Ati hi jeh hin ka ngaito in, insung mite ho dinga chun. Apa ahin, papa ahin, ahung lou dinga chun. Tahsan in hetna chu, i um tah, insung ngaito kha lou. I sopi dei tah, i cha ngai tah, i cha it tah. Eima program, eima bol theina thil hilou, Pathen program thil hung tah hi. Angaidan thema ka chanu hi, ka naonu hi, vannoi huhhingpu Jesu Christa koma ana choldoh thei ahitai. Chujong, phat khat teng le chulai muna tu theina dingin tia, tulai ni thai vel va, hichea panlahna chung vai panna style a ding u hi, iti tilkhou nom u ding. Leiset a dinga gal jou ahitan, atonsot mun ding chu asot ahita jeh a chu, natna satna thina ho nei kit talou ding, toh kit talou ding, ahi sam mu chet jeh uva kipapi uva hichu chu ahi. Achu Jesu ama tah in jong, aseijui te koma, kei ka Pa koma kache ding hi, keima nei tahsan u, keima nei het u hile, nakipa ding u ahi. Ajeh chu ama jong chu tahsa mihem a hung peng ahi jeh a chu, chonse ho jouse lhatdohna natoh dinga chu thi ding ahi. Hiche thina pa chu amahon alhahdaipi lou ding u, alunghempi lou ding u, hiche alungmonpi ding u chu keima nei ngailut u le ka Pa koma kache hi nei kipapi ding u ahi. Ati hi tuna eiho, tute ho, chate ho insunga lhamon nei kilah ding u ahi. Mihem in bolpeh thei poi, pastor pu nei peh thei ahipon, Pathen lhacha upa ho, evangelist hon kan peh thei u thil ahipoi. Amavang Jesu Christa nungjui hiuva hiche ama kamcheng, ama kamsung sung cheng hi tahsan nei tai pam uva hile, hiche khel a chu lungmonna ding, eihon vannoi a hi imu ding talou ding u ahi. Hiche dinga chun deisahna lentah pen, tuni insung mite ho jouse, hiche lhamon hi Christa in ei lhamonna pau hi tahsanna jal in pam leu hen, eiho a dinga chu ithil pou, ahiloule ipuldou ilunghemnau chu jang inte ti hi, imudoh thei ahi jeh a chomcha a Pathen thu a Bible pansana kahung houlim na hi tin. Chule tuin lhahdohna kin gon, inei na ding uva hin, hiche kan nei masang a hin. Taona ho lhahdohna hung kimanchai teng le na. Chomkhat, photo session um in tin, sijou teng chule, pudoh kai thei dingin gollhang hon arrange sim bol uvin lang, ti chu aputna ding kong ho ijakai ho chu got tup san ding kikoi uvin lang, chukah chun la khat na sa tin, sijou chule. Amahon ahin sem chai soh kei tau le, ken lhahdohna kin chu kan man a hile. Mipi ikitol diu ahitan, hiche a kiche ding dan jong chu lhangpi a. Kei toh houbung chairman pa toh pastor pu te kalhon uving kating amasanga. Hichea chun local committee hon anung hin jui in tin, hiche ho nunga chun thilung pu ho gollhang ho chu hung in tin, anung chu mipin hung jui leu hen phante. Chuteng chule lhan langa pastor pa in, puiyin kin gon chun kila dingin, tun sei bangin labul lang hon la namu uva hile. La chu nasa tin, gollhang, amopo loi chun chu sei bangin sup tup in kinei leu chun phante. Thisan bena lampi chu kahot tei ding. Eihuhhingpa chenna chu vanchung in nom jona kakal tou ding. Lhagao Pathen toh chenna chu van in jotna cross ahi. cross ahi. Thina jeh in ngai utin in he jong le hen. Hiche sunga hi a ui thanga um thei ding ahi talou jeh in, Pathen thupeh banga lhana vui liam dingin hiche sunga kon hin keima Pakai lhacha Upa Thenmang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min ka lhadoh tan ahi. Taona hin mang kate. Van mun thenga um ka houhing jing ka Pau deitah Pathen, na lungsetna kidang tah nei chan a chun lunghempina jal in u le nao tamtah kikhom un. Tuni in hiche hi nangma thutep banga vui liam dingin program hung kigong ho hung chal peh hiche lai mun kahung lhun tah jeh un, hitobang phat, hichan phat neipui jal un na min thangvah in na koma kipa thu kalhun u ahi. Tunin Pakai Pathen na Bible thu hinga kahin simdoh. Tunia hiche kachanu u, kanaonu u, kasopinu hi vannoi leiset a dinga galjou ahitan. Hiche a chu insung mite hon jong lunghem puldouna tamtah mihem hina ki-itna kingaina jeh in um inte. Hijongle nangma kamchang thupot Gospel John bung 14 chang 27 na kahin simdoh. Hiche lhamonna lungmonna nangman neipeu hi tahsanna jal a kilah thei chet dingin tunin insung mite jong lhamonna pe dingin na koma kataopeu nahi. Chule Pakai Pathen hiche lai muna nangma thutep banga lhana vui liam dinga kahin podoh ding u ahitan, hiche jong na lhachapu ka pastor pu deitah u jong amuna lhan lama kin le dong ho abolna ho kitup tah a achai theina dingin nangman na lhagao a na dinpi a hita chu ka phat ho kichai chan uva na lungsetna khut a neivop mu chunga na min thangvah a kipa thu seiya, hiche hoa jong phat kam van ho jong na khut a neivop pi diu ngaichan hichanga chun Pakai Jesu min theng pan in katao u ahi. Amen. Chan chu hintin, phat aban kon te kan te. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Phat chomkhat chulai muna nungah Lamthencheng Hoi, ama lungdamsa lhana vuilimna program chomcha ina man diu ahin, atou thei thei tou tin, ading thei thei na ding u tin. Keiman Bible chang khat hin simdoh ing kati. I Bible chang un hitin aseiyin, nisa loupina achom ahin, lhathah loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong achom chom aume. Chutobang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang thei louva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Tahsa vou va kitu ahin, lhagao vou va kikaithou ahi. Tuni nikho a, chulai a, tahsa le lhagao a ingailut tau, isuhmil theilou, icha inao u, alouva hile, houbung mite hon, tuni a, Lamthen Chinghoi, ama lungdamsa hi, chilhan muna ilupsah u hi. Nisa lhathah ho jong, aloupina jat chom chom ahin, akibah lou dan a thu aseiyin. Hia chu tuni a eihon jong chulai muna ibol u hi. Veleu hen, manmo a kitu ahi ti. Ahivanga loupi tah a kikaithou ding ahi. Tahsa vou umin, lhagao vou umin. Hatmo tah a itu jong hat tah a kikaithou ding ati pa hi tunin sopite ho. Eihon ibol thei u leiset lama hi tunia hiche lai lhan muna hi ama. Imacha jong kho hetalou. Chuteng hi. Chuteng le tuni hin lhagao vouva khatvei teng le hung thou ding ahin. Hijeh chun tuni kho hin hitobanga thi nunga jong Pathen in eiho dinga thil manlu tah eikoipeh u hi tahsan chate dinga kipa um tah ahi ti isuhmil lou diu ahi. Insung mite ho jong, anu apa hen lang, asopi u le nao hen lang, houbung mite hijongle. Tunia, ichanu, inaonu, isopinu, Lamthen Chinghoi hi. Chulai mun lhan mun ilut uva, ivui thei u hi. Kana le lhisona nikho hijongle, tunia kitupsel a kilom tah a lai koidoh thei u hi, lungmong tah a um ding uvin kati. Hia chu hiche thu in khat le khat kilhamon tia Bible sei bangin, lungmonna le lhamonna hi Pathen a um ahi jeh in, tuni hin, eihon, hiche lai bol ho jouse hi Pathen loupina ahina ding le, chuteng le insung mite ho lungmonna hi a, kho le venga, teng le houbung sunga, hitobanga chu, lungmonna le tengai le, hitobang thina ho hi, Pathen in, eiho eikoipeh u jongle, ihetthem theina ding uvin, tunia hi ama hi. Keiman, khatvei teng le, thokitna, thokit dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, Pakai lhacha, Pastor Letkhulin, keiman, ama hi, kavui tan ahi. Pathen in, insung mite lhamonna pe hen lang, chuteng le eiho jouse lhamonna eipeu hen lang, keiman Pathen koma taona hin nei kate. O loupi pen, hatchungnung ka Pau Pathen, leiset hi kikhenna gam ahin, ka kholjin nau ahin, Pakai, na mi Israel chate chu leilama thi teng le van Canaan tunia hi, He Pa, keiho jong ka thi lou le ka lhun thei lou diu ahin, amaho vang leilama thiu le na teppeh Canaan gam chu lhung lou ding ahin. Tunin hiche thina nei koipeh u hi khatvei teng le keiho dingin insung tina tengai le alhung jin, athohhah lheh jengin, asei ji um ji pon. Hijongle na gam ka lhun na diuva lampi um sunsun chu nangin na thu a nei seipeh sau ahin. Thisan le phe le vo hon nangma gam alo lou ding jeh a leiya hi thi kahiuvin. Hijongle Pakai, tunin thi nunga jong kinepna khopi, kinepna nangin nei koipeh ho chang thei dia ka um jeh uvin na min ka thangvah in ahi. Pakai, tuni hin chulai hin ka ngai tau teng le Pakai ka sumil thei talou ding u. Ka chanu hi alungdam sa hi chilhan mun a hin na lhacha keiman na min kan panin kan vui tan. Hiche kivuina mun le teng le hiche kivuina hi nangma loupina hihen lang. Insung le khopi sung le houbung mite dinga lhamonna le lungmonna joh din nakoma kataovin ahi. Pakai, tuni hin chilhan hi agiloupa, hi le gao phalou, Satan thilbol theina hon tha neilou dingin, hiche chanu lungdamsa kivuina mun hi nangma khut a kapedoh in, hitenga le nangma loupina hi dingin, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, sepna nitin in eijui, kihing un, kihing un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Lhanmol a kivui thei a um uva, gollhang hon hitobanga lhan hoitah eina laipeh ho chunga jong amaho jal in kipah uvin, achung cheh uva kipa thu isei uvin. Chuteng le insung mite ho jong lhamong tah in, lungmong tah in um thei dingin, tenga le chulai mun dalhau hitin, in lama ikile diu ahitah jeh in, keiman Pathen koma taona khat hin nei kating, ibonchauva in ikile diu ahitai. O ngailutna dimset ka Pau Pathen, abang khat teng le kanu kapa teuvin eidalhauvin, abang khat teng le ka u kanao teng le kachateuvin eidalhauvin, lhung ahi ti hetthemna lungchang neipeh uva, lungmonna, lhamonna nanga um chu neipeh sohkei dinguvin nakoma kataovin ahi. Tunin kachanu o ngaitah, alungdamsa chulai lhanmun a hin kitup tah in kakoi tauvin. Hijeh chun chulai lhanmun a kona Pakai, kile thei dinga kin le dong ho kachai thei tah jeh uvin namin kathangvah in ahi. Nangin nalungsetna longlou chun hiche lhanmun hi umpi dingin nakoma kataovin, chuteng le hiche lhanmun hi insung mite le angailu hon amu teng le lungmonna, lhamonna ahi a. Chuteng le tunia kachanu dinga chulai mun hi khatvei teng le thokitna loupia Pakai hung thodoh ding mun ahi jeh hin, nangma khut thenga nangma umpina ngaichan kahin pedoh in ahi. Tuhin eingailu uva ka Pau Pathen, chule ahinna jong itlouva, thisana alonga hung chadoh Pakai Jesu Christa chu loupina, choiatna, jabolna jouse khuhpen um hen lang. Tunia chulai lhanmuna hung ho jouse le tahsan chate ho chunga Lhagao Theng Pathen chun lungmonna le lhamonna chule tonsot in kalah uva nisa bangin vah jingjing tahen. Amen. Ahin. khat vang mol kal tante, i kimu kit phat teng ule, o kol deite, kim taponte. Lungkhat cheh